Baik, selamat pagi teman-teman. Hari ini kita bertemu untuk membahas kasus sederhana tentang skenario obat batuk dari Yosef Wijoyo, Fakultas Farmasi Universitas Dharma Yogyakarta dalam video Farmasi Education Series ya. Kita bicara tentang obat batuk hari ini. Kasus yang dibahas dalam presentasi ini merupakan contoh simulasi ya dalam pembelajaran ya. Jadi untuk melatih teman-teman mahasiswa dalam merancang secara detail proses penyelesaian masalah untuk melakukan komunikasi tentang pemberian obat batuk ini ya. Jadi mungkin tidak sepenuhnya sama persis dengan kondisi real di lapangan, tapi paling tidak kasus ini dicoba dibuat untuk berdasarkan informasi yang diperoleh dari lapangan. Kita lihat contoh kasus 1. Seorang laki-laki usia 20 tahun datang ke apotek dengan membawa bungkus obat batuk sirup, yaitu obat N, itu ekspektoran, obat W antitusif, dan obat H, obat batuk herbal. Dia mengalami batuk sejak 2 hari yang lalu, dan dia bingung harus memilih yang mana dari ketiga produk obat yang pernah dia gunakan. Jadi 3 bungkus ini pernah dia gunakan selama dia mengalami batuk. Tentunya ini tidak sekaligus tiga-tiganya, tapi dia pernah menggunakan N, pernah menggunakan H, dan pernah menggunakan W. Obat yang tersedia di apotek ternyata adalah obat S, antitusif, obat C ekspektoral, dan obat R, obat batuk herbal. Jadi berbeda dengan yang diminta oleh pasien tersebut. Nah, buatlah skenario role play untuk kasus 1 ini. Sengaja dibuat skenario kasus role play supaya teman-teman bisa tidak hanya membayangkan bagaimana penyelesaian kasusnya, tapi bisa melihat progresnya secara detail untuk menyelesaikan kasus ini. Saya berikan clue-nya saja ya. Yang pertama untuk awal, untuk membuat skenario role play, yang pertama ada statement senyum salam sapa. Contohnya, selamat pagi, saya apoteker Yosef di sini. Ada yang bisa saya bantu, Bapak atau Ibu? Itu lakukan 3S, senyum, salam, dan sapa. Lalu lakukan penggalian data dan informasi, terutama responding to symptom. Apa itu responding to symptom? Terkait dengan gejala yang dialami oleh pasien tersebut. Gejalanya di skenario ini gejalanya adalah batuk 2 hari yang lalu. Jadi durasi batuknya sudah ketahuan. Kita bisa tanyakan mengandung dahak atau tidak mengandung dahak untuk mengetahui jenis batuknya. Kemudian bisa juga dicek kemungkinan penyebabnya apa supaya bisa tahu itu seperti itu. Kalau lebih banyak karena sebelumnya mengalami flu, mungkin batuknya adalah batuk berdahak, tapi kalau bukan karena flu, bisa jadi karena batuk kering atau sebab yang lain. Kemudian simpulkan jenis batuknya. Misalkan batuknya tersebut adalah batuk kering, berikan informasi lebih dulu ke pasien tersebut karena dia tadi pakai bawa produk N, W, atau H, mana yang sebenarnya cocok. Kalau batuk kering, cocoknya untuk produk W atau antitusif. Jadi ceritakan, oh kalau batuknya seperti ini Bapak, maka lebih cocok dengan produk W. Nah, tentunya pasien akan mengatakan, saya butuh produk W. Lalu Anda bisa masuk ke bagian inti. Kami tidak memiliki obat produk W, kami punyanya produk S untuk batuk kering juga. Nah, tolong dikomparakan antara produk S yang Anda miliki dengan bungkus obat W yang dibawa oleh pasien tersebut. Jelaskan persamaannya, sehingga Anda bisa mengatakan produk S ini juga bisa untuk menggantikan produk W yang tidak ada. Kalau akhirnya khasiatnya sudah diketahui sama dan pasien setuju, informasikan selain tadi kandungan zat aktif, aturan pakainya, serta resiko efek samping yang mungkin terjadi. Kebanyakan antitusif kalau memakai dextro dan difenidramin kombinasi itu, kemungkinan besar akan mengalami mengantuk, sehingga jangan sampai menggunakan kendaraan bermotor atau mengendarai kendaraan bermotor. Lalu berikan advice juga untuk mengurangi gaya hidup yang bisa menyebabkan batuk. Ya, misalnya rumahnya berdebu, dia bisa batuk. Kemudian bisa juga suka makan gorengan, macam-macam dan sebagainya. Ya. Pertanyaan lagi, apakah mungkin menyarankan obat herbal? Nah, ini tergantung pengalaman untuk teman-teman sendiri. Kalau saya secara pribadi, obat herbal itu cenderung cocok untuk saya kalau saya ini batuknya dahaknya hanya sedikit atau kering atau sedikit ada gatal-gatal. Sehingga dan pemberian produk yang mengandung tanaman obat atau produk herbal ini akan lebih mengurangi batuk. Tapi kalau batuknya berdahak, saya belum memiliki pengalaman untuk ini.
Setelah itu di akhirnya verifikasi aturan pakainya supaya dia tidak berlebihan dalam mengkonsumsi. Bila sudah menggunakan 1 botol kira-kira 2-3 hari masih belum sembuh, silahkan bilang kepada pasien untuk pergi ke dokter supaya mendapatkan penanganan yang lebih lanjut. Jangan lagi membeli obat batuk lagi karena mungkin sudah 5 hari atau 6 hari dan sebagainya. Lebih baik ke dokter, tapi mungkin karena ada sesuatu hal yang belum bisa terselesaikan melalui swamedikasi di apotek ini. Lalu sebagai closing, semoga lekas sembuh. Bila ada masalah terkait obat, hubungi saya sebagai apoteker. Demikian teman-teman, informasi tentang penanggulangan batuk ini. Ya. Bila Anda ingin berkomunikasi lebih lanjut, bisa lihat di email ini. Jadi sekian dulu apa yang saya sampaikan, sedikit-sedikit, semoga bisa menambah wawasan. Pembuatan skenario roleplay akan membuat Anda menjadi lebih berurutan dalam memberikan proses solusi masalahnya, dan kemudian Anda bisa melakukan roleplay ini bersama teman kos, bersama orang tua yang ada di rumah, atau kakak atau adik yang di rumah dalam era work from home atau learn from home di era pandemi COVID ini. Sehingga Anda tetap belajar dan tetap memiliki kemampuan komunikasi. Oke, terima kasih. Saya Yosef Wijoyo dari Farmasi Education Series. Selamat pagi, sampai berjumpa lagi.